Bonjour messieurs, mesdames, bienvenue sur la chaîne des recettes gourmandes. On y va. C'était pas au menu. Et je fais un flan pâtissier et un gâteau, un moelleux au chocolat. C'est pour le travail de mon ami. Donc voilà. Hop, j'ai déjà fait beaucoup de choses. Hein. Alors j'ai déjà fait... J'ai donc déjà préparé la crème. Donc, vous savez faire un flan pâtissier. Alors, hop, j'ai mis... Il faut toujours mettre sa pâte au congélateur. Voilà. Hein? La pâte au congélateur. Oh, vous savez, je l'ai piquée avant. Et je fais la jaune d'œuf avant. Là, j'ai fait préchauffer le four. Voilà, je vais vous dire. Hop, ma préparation. Voilà. Hop. Ma préparation de ma crème. J'ai mis un film. Voilà. Je vais la refouetter un petit peu. Il faut toujours la mettre au frais. Hein. Je vais mettre la crème chaude au four comme ça. Voilà. Alors j'ai mis 4 œufs. J'ai mis 4 œufs ici. J'ai mis j'ai mis 120 g de sucre. Hein? J'ai mis alors hop, on va laver les mains. J'arrive. Je vais bien ajuster en même temps. Voilà. J'ai les cuisses de tout, vous inquiétez pas. Voilà. Je prends mon maïs, j'en aurai besoin. Alors ça. Donc je vais vous dire la recette. Moi je l'ai fait assez épais. Voilà. La pâtisserie, on salit tout. Ça c'est sûr. Alors, bon, 4 œufs, messieurs, mesdames. Donc, 120 g de sucre. 120 g de sucre. Semoule. Hop. Vous blanchissez vos œufs. Pendant ce temps, vous faites chauffer les 3/4 d'un litre de lait. Non, mais je prends du lait demi-écrémé, vous prenez comme vous voulez. Hein? Je mets aussi 25 centilitres de crème avec le lait. Vous mettez tiédir. Vous mettez vous mettez 150 g de farine, un petit peu 45. J'ai pas mis de maïzena avec. J'ai tamisé la farine par contre. Après j'ai remué avec l'œuf et le sucre qui était blanchi. Voilà. Et j'ai mis dans le lait, j'ai mis 3 sachets de vanille. Messieurs, mesdames. Là, la voix, c'est une catastrophe.
excusez-moi, mais voilà, là il est bien épais. Hop. Voilà, là mon four il chauffe. Alors, je regoute la pâte. Donc, la grille du bas. C'est un four à chaleur tournante. Voilà. Donc ça, c'est parti pour 35 minutes à surveillance. Alors, je n'ai toujours pas fini la recette. Je vais reprendre depuis le départ et j'irai plus vite. Alors, attendez. Je prends un autre moule. Je vais prendre celui-là. Voilà. C'est pas la forme, alors voilà. Ce n'est pas la forme. Hop. Je vais passer. Sulfuriser. Donc c'est un moule à cake. Ah, j'ai pris un moule à cake. Voilà. Et je vais faire un moelleux au chocolat. Ma pâte est déjà prête. Elle est au frigo. Excusez-moi pour le bruit. Alors ça, on est d'accord. Moi, je suis ma petite méthode. Je prends des passes à linge pour tenir là, pour verser l'appareil après dedans. Je vais chercher ma préparation avec le frigo. Hop là. Alors. Non, tu ne bouges pas. Voilà. Bon. Alors, mon appareil que j'ai tout filmé. Hop. Donc, voilà. Je vais ressortir un fouet. Mon fougeon lavin. C'est pas top, hein. On fait plusieurs recettes à la fois. C'est 11h20, j'ai toujours pas fait mon repas. Bon, il y a des restes. Bon, je remue. Ça, on s'en fiche. Donc voilà. Préparation qui est top. Ça bulle. Je vais vous faire une vidéo sans parler. Alors, voilà. Hop.
Bon, excuse. Alors. Là, je vais préparer les croque-monsieur. Alors, je vais vous dire les recettes quand même. Si j'arrive à parler. J'ai pas toussé du matin. C'est pas de chance. Alors. Voilà. Donc, pour l'instant, je suis contente. Alors. Donc ça, je laisse comme ça pour l'instant. Là. Hop. Voilà, je pose comme ça. Bon. Alors, la suite de la vidéo, j'ai vraiment parlé tout doucement. La suite de la vidéo, donc, les croque-monsieur, messieurs, mesdames, j'avais dit que je ferais des croque-monsieur façon raclette. Hein? Allez, c'est parti. Hop, je mets toujours un petit peu de crème pour qu'il soit bien moelleux. Si je refais une crise de tout, je recoupe la vidéo. Là, je viens d'en faire une, donc je suis désolée. Je n'ai pas fait du matin en plus. Et voilà. Alors, donc, on étale la crème. Là, j'ai mon flan pâtissier qui est au four. Je parle vraiment doucement, sans trop avaler d'air, pour pas retousser, c'est horrible. On a tout qui se décroche, quoi. Alors, hop. Donc ça sera pour midi et ce soir, les croques monsieur raclette. Hop. Voilà. J'en ai un peu de crème ici. J'en ai peut-être trop mis. Voilà. C'est pas grave. Ils sont super tendres. Donc c'est le principal. Voilà. Ah là là. Bon, j'espère que vous n'êtes pas malade comme moi. Mais j'ai fait le vaccin contre la grippe lundi. Heureusement, je crois, parce que un petit moment que ça fasse effet, de toute façon. Enfin bref, je sais pas. Ah là là. Bon. Voilà, ça c'est bon. Alors le jambon. Donc, moi j'ai pris le Herta comme ça. Parce que j'ai remarqué que pas cher pour faire au four, il a... On ne sait pas ce qu'on mange. Hein. Après, chacun fait comme il veut, mais on sent que c'est du jambon. Hein. Voilà. Alors, hop. Voilà, j'ai coupé en deux. J'ai coupé en deux. Je cause pas trop.
Voilà. Non, c'est comme ça que je faisais. Voilà. Je sais pas comment j'ai coupé. C'est pas grave. Vous savez, après, vous prenez du bacon. Mettez vraiment ce que vous voulez. Hop. Alors, moi je mets... Là, c'est pas gourmandise. Je mets des petits crémeux carrés. Là, c'est parti. J'en ai un. Le tout, c'est d'ouvrir tout ça, les papiers. Voilà. Excusez-moi, mais... Ouh. Maintenant que c'est passé, je devrais être tranquille. On ne peut pas parler trop vite. Là, c'est rare quand j'ai quelque chose, mais j'ai pas de douleur ni rien nulle part. Hein. C'est la gorge. Comme il faut. Là, c'est ça. Et allez, c'est tout comme ça depuis ce matin. Voilà, c'est tombé par terre. Mon flan va bientôt être fini, messieurs, mesdames. Je vais pouvoir mettre mon autre gâteau. Voilà. Il en reste un, on mangera comme ça. Voilà. Voilà. Alors, je mets ça dessus. Excusez-moi. Hop. Là, alors juste par gourmandise, hein, bien sûr, on va faire quelque chose là. Hop. Du coup, le cuillère râpée, j'en ai pas besoin. Voilà. Là, c'est juste par gourmandise que je vais remettre un tout petit peu de crème pour pas que ce soit sec. Bon, je sais, je vais mettre du fromage à raclette. Hein, alors, hop, le pot de crème, il est vide. Voilà. Bon, j'espère que vous n'êtes pas dans le même état que je suis. Il y aurait quelqu'un, je mettrais un masque, hein, bien sûr. Et là, je suis toute seule. Donc, c'est pas le Covid, hein, j'ai fait le test. Hein. C'est une bronchite asthmatique. Hein. Donc, voilà. Voilà. Et voilà. Puis on est un petit peu partout. Oui. On ouvre la jarre comme ça. Merci mesdames. Par contre là, je vais pas enlever la croûte. Allez, on y va copieusement. Hop, une tranche entière.
pense à Céline, si tu regardes la recette. Première fois que je refais. Alors, je pense que ça doit pas être mal. Hop, il reste un fromage là. Je vais le mettre sur l'assiette du repas de midi. Après, il faut que je lave les mains. Je lave la vaisselle. Je vous dis pas. Voilà. Alors, là, le flan, je le sors. Magnifique. Déjà, j'y rate pas, c'est génial. Alors, voici le passe-palis. Je n'aurais plus qu'à mettre un brillant de confiture d'abricot dessus. Hop. Là, pour l'instant, de toute façon, hop. Je mets mon gâteau au chocolat. J'enlève les pinces, bien sûr. C'est mieux. Alors. Voilà. En espérant qu'il gonfle. Il n'y a pas de raison. Alors, hop, ça c'est tout bon pour moi. Hop, je vais vous montrer le flan. Messieurs, mesdames. Et je vous montrerai quand ça sera tout cuit. Hein? Alors, voilà, le flan. Il est beau, hein? Après, vous verrez, il va pailler parce que j'ai mis un nappage abricot, confiture d'abricot dessus. Voilà, je vous dis à tout de suite. Mais moi, j'ai encore un petit peu de travail. Alors, coucou, messieurs, dames, je ne vais pas parler. Voilà. Je ne vais pas parler trop fort parce que j'ai les cordes vocales qui sont irritées. Je m'excuse encore pour la vidéo de tout à l'heure, hein, parce que elle sera vraiment pas top. Je sais pas si je vais l'installer d'ailleurs. Ça serait dommage quand même. Donc s'il y a les crises de tout, écoutez, j'en suis désolée. Voilà. Là, j'ai fait les inhalations. J'ai pris la ventoline. Enfin, j'ai 2 sortes de ventoline. Voilà. Donc, et du repos. Voilà. Hein. Là, on est donc jeudi. On est le 1er décembre. Déjà. Donc là, c'est vers 3 h de l'après-midi, pratiquement vers 15 h. J'ai rangé toute ma vaisselle, j'ai fait. Puis quand on n'est pas bien, on a 2 tensions. Donc voilà. Donc, alors, je vais vous montrer les croque-monsieur, raclette. Ça a débordé un peu dans le four, donc j'ai tout nettoyé. Évidemment. Demain, je referai une recette. Et là, j'ai plus le courage. Demain, il y aura une autre vidéo. J'espère sans la crise de tout. Veuillez encore m'excuser. Vous inquiétez pas. C'est dommage de ne pas la mettre quand même. Voilà. Et donc là, c'est encore là. Voilà. Alors, le flan pâtissier, donc j'ai fait, je le fais briller, donc j'espère qu'il va être bon. C'est pour que mon ami emmène où c'est qu'il travaille, hein, avec ses collègues. Voilà. Et donc, je fais la brillance du flan pâtissier. Je prends de la confiture d'abricot que je fais fondre. 1 minute, je mets
2 grosses cuillères à soupe d'une tasse que je mets 1 minute au micro-ondes. Je prends mon pinceau en silicone et je mets tout partout et franchement c'est top. Hein. Je pourrais pas mettre la vidéo tout de suite, donc j'attendrai demain. Demain, je mettrai les parts que j'ai coupées demain dans la recette. Comment? Je fais du risotto et du blanc de poulet à la crème. Donc au départ, vous aurez les photos parce que j'ai tout découpé. Hein, et je vais en goûter un petit peu. Donc ça, vous y aurez demain les photos. Hein. Je vais quand même téléverser la vidéo. Alors ça, c'est le bonnet au chocolat. Je le ressors de son papier. Pas faire de catastrophe. Le voilà. Il est super tendre. Il est très tendre. Voilà. Hop. Donc là, je vais tout filmer. Je mets donc jusqu'à demain au frais. Demain, je vais mettre du sucre glace sur le gâteau et je ferai des tranches. Et vous aurez ça dans la vidéo de demain. Voilà. Là, je filme tout. Et vous inquiétez pas. Et je m'excuse encore une crise de tout parce qu'elles étaient vraiment fortes. Donc vous baissez le son. Hein, voilà. J'ai pas mis du coup la recette, donc j'ai écouté les vidéos. Le flan pâtissier, j'ai écouté à la fin de la recette. Et pour le moelleux au chocolat, je mets 4 œufs. Je mets 120 g de sucre en poudre. Je blanchis mes œufs. Je mets 25 centilitres de crème, hein, une petite bec, crème légère, liquide. Après je remue. Je mets 120 g de farine que je tamis aussi. Avec, je mets un sachet de levure de boulanger dans la farine en même temps, avec une pincée de sel. Je remue tout ça. Je mets l'équivalent de 3 cuillères à soupe d'huile de tournesol et je remue. Et je mets de la poudre de cacao. Vous pouvez même bien sûr faire fondre en bain-marie du chocolat. Mais moi, je mets souvent de la poudre de cacao. Je trouve que c'est bien aussi. Voilà. Donc, en poudre de cacao, je mets quand même 100 grammes, hein, comme une tablette de chocolat en fait. Je remue tout, que ce soit bien mousseux. Je mets au frigo aussi. Hein, une demi-heure pour que ça se... Comme ça, il n'y a pas de grumeaux. Hein, c'est une marinade en gâteau. Voilà. Et après, en cuisson, comme ça fait une pâte un peu liquide, en cuisson, j'ai mis 1 heure. 1 heure, donc la plaque tout en bas, hein, à chaleur 170 degrés, et à moitié j'ai mis du papier sulfurisé parce que tant que ça bouge trop dans le moule, c'est pas cuit bien sûr, puis après vous piquez, hein.
un couteau, voilà, vous connaissez l'astuce. Voilà, messieurs, mesdames, bah, écoutez, ne m'en voulez pas pour les fiches de tout. Vous baissez le volume. Vous inquiétez pas, j'ai pas le Covid. Hein? J'ai pas une de masque alors que je suis toute seule. Hein? Ça se donne pas ce que j'ai. Voilà. Donc, vous inquiétez pas. Il faut le temps que ça parte. Voilà. Voilà, mais écoutez, voilà, j'arrive au bout des menus de la semaine. Encore demain, le poulet à la crème. Ouais, poulet à la crème et risotto. Ça me fera aussi 2 jours. Et puis, j'aurai fait mon menu de la semaine. Voilà. Bah écoutez, moi, je vous embrasse. Je vous dis à demain, du coup. Et à très bientôt. Prenez soin de vous. Reposez-vous. Bye bye, les amis.